Pensiliau. O'n i'n meddwl sy'n ni'n gwneud fideo just yn sôn tym bach am y hoff teclun. Teclun dwi'n defnyddio mwy nag unrhyw beth arall i greu gyda, sef y pensil. A dwi'n siŵr rhywbeth sydd gyda chi gyd. Felly dyma ni. Mae pensiliau yn cael ei adnabod o'r llythrennau bach sydd ar waelod pob pensil. Bydd yn naill rhywbeth B, neu rhywbeth H, neu HB, neu ddim byd o gwbl. Dwi'n siŵr bod rhaid chi gwybod beth yw'r un, os ydych chi ddim, maen nhw yn ei ymwneud gyda pa mor dywyll neu caled ydy pensil. Felly rhywbeth fel hyn, sydd yn H, yn fwy caled, hard, na rhywbeth sydd gyda B arno fe, sydd yn fwy black, fwy feddal. So dyma H, hard. Chi'n gweld mae'r llinell yn eitha ysgafn, ond eto mae'n gallu bod yn galed. So mae rhai'n defnyddio'r un am sketcho. Wedyn dyn ni'n symud lan i rhywbeth fel hwn sydd yn 2B. So mae'n fwy tywyll, ond hefyd yn fwy meddal. Wrth i chi'n mynd lan y buzz. Chi'n gweld bod e mwy dywyll ac yn symud ychydig bach yn haws ar y tudalen. Os dwi'n mynd lan i B, sydd yn fwy fel yr un yma, beth yw hwnna, 6B. Byddwch chi'n sylwi yn syth bod e'n fwy tywyll byth, a mae 6B, neu 7B, 5B, mae'n symud yn gyflym iawn ar y papur. Mae'r llinell yn gallu bod yn dywyll iawn. Os ydych chi'n gweld, os ydych chi'n gwasgu fel hyn, ydych chi'n gweld lot dywyllach cymharwch gyda'r H. Mae'r llwyd yn fwy tywyll. Mae'n mynd tuag at charcoal ffordd yna. 8B yna. Dwi'n tueddu i ffafrio y rai sydd yn y canol. Felly HB, HB, neu 2B dwi'n defnyddio lot i sketcho. Dwi'n tueddu ffeindio bod HB fan hyn. Dwi'n licio'r balans bod nhw'n eitha caled, ond yn dywyll neis, yn symud yn neis ar dros y papur. Mae rai sydd fatha, sydd chi'n defnyddio 9H neu 8H, maen nhw'n gallu hyd yn oed rwygo'r papur neu o leia marcio'r papur, oherwydd bod nhw mor galed. Os dim rhaid naddu nhw cymaint, mae'r buzz yn smudio'n hawdd. Os ydych chi pensiliau sydd heb unrhyw beth arnyn nhw, siŵr o fod HB ydyn nhw. So, os chi wedi cael rhywbeth am ddim o ryw amgueddfa neu rhywbeth fel neud steddfod, HB bydden nhw. So, maen nhw'n ffain i ddefnyddio. Os dim angen i chi gael unrhyw beth arall. Ydych chi'n gallu gwneud marciau o rai golau iawn i rai tywyll iawn gyda HB. A mae'n good all-rounder. So, dyna'r pensil i fi. 2B i sketcho, HB i wneud lluniau lle dwi eisiau wneud mathau gwahanol o shading a pethau fel yna. Neu rhywbeth mwy exact fel hyn, dwi'n gweld HB yn dda. Nawr, beth sydd hefyd gen i, a dwi'n meddwl eitha lot, yw un o'r un, sef fel graphite stick, maen nhw'n galw fe. Sef fel pensil, ond heb y pren o gwmpas yr graphite sydd yn y canol. Mae'n gret achos ydych chi'n gallu naddu nhw a ydych chi pensil ar bob ochr, so allwch chi'n gwneud yn llun arferol fel hyn. So, beth yw'r lluniau wedi'i wneud gyda llaw. A wneud yn fanwl gyda'r pwynt. Neu, os ydych chi moyn, ydych chi'n gallu troi'r pensil ar ei ochr a defnyddio'r ffaith bod ydych chi'r holl hyd yna i wneud fel yr ochr, y shading, neu rhywbeth fel yna. Ydych chi'n gweld bod yn gallu bod yn ffordd gyflym iawn i wneud sketches, neu darnau mawr o liw. Ac eto, fel unrhyw pensil, ydych chi'n gallu gael y tywyllwch neu fydd yn ole. Maen nhw'n tŵr i dda, teclun neis i gael. A'r un arall wrth gwrs ydy pensil automatic. Mae'r un yn gret os ydych chi'n mewn llunellau rili tenau. Neu os ydych chi ddim yn licio naddu pensil drwy'r amser, fi'n eitha hoffi. Ond mae'r un yn dda iawn os ydych chi'n gwneud lluniau o fel ceir, robots, spaceships, pethau fel yna, achos maen nhw'n hynod exact. Felly mae rai pobl yn hoffi'r un. Dwi'n defnyddio un o'r un weithiau os dwi'n mynd mas,
Dwi'n sketcho, a dwi ddim eisiau cymryd naddwr hefyd, na i ddefnyddio un o'r ein. A wedyn chi just clic, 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 a chi'n gallu cario ymlaen. Maen nhw'n dda fel arfer, mae gyda nhw rwbr yn y top hefyd, a mae rwbrs yma, tueddu fod yn dda. Weithiau mae rwbr ar ddiwedd pensil, y rai pink na, dyn nhw ddim yn rwbrs da iawn. Ond mae'r ein gyda rwbrs da. Ond gan bod fi'n sôn am rwbrs, man y man, fi'n sôn am hwn, bwysig cael rwbr da. Os mae'n mynd bach yn ffrwnt, just rwbiwch loads ar dan o bapur glân, a fydd e'n glanhau eich rwbr i chi. Allwch chi cario ymlaen wedyn i rwbio. Ond os ydych chi moyn y gorau sydd i gael mewn rwbrs, wedyn, ewch chi ffeindio un o'r ein. Putty rubber yw hwn. Mae'n rwbrs sydd yn wych, oherwydd yn gyntaf ydych chi'n gallu fel moldio nhw tym bach, fel clai, i gael fel pwynt mwyn rwbio. Mae'n rwbio'n rili dda. Dwi'n ddim yn niweidio'r papur chwaith, sydd yn peth da, so chi ddim eisiau rwbio'r torri'r papur hefyd. Ond oherwydd bod chi'n gallu gwneud pwynt, ydych chi'n gallu fydda hyd yn oed arlunio gyda'r rwbr, fel arlunio gyda'r gwyn ar y pensil ydych chi wedi gwneud, sy'n gallu gwneud effeithiau really cool. Falle hwn, fel ydych chi'n cael y syniad. So dyna ni, putty rubbers a pensiliau. Siw bod chi'n defnyddio nhw'n barod, ond cariwch mlaen, maen nhw'n wych. Wrth gwrs, mae yna loads o artistiaid gwahanol sydd yn dda defnyddio pensil, ond un dwi wrth y modd gyda ydy Brian Frawd. Dyma un o'i lyfrau fairies. Mae'n defnyddio pensiliau i wneud fel sketches gwahanol o greaduriaid rhyfeddol, a mwy yn fan hyn, The Goblin Companion, llyfr gyda Terry Jones, fatha llyfr lloffion am greaduriaid rhyfedd dychmygus. Fe nath wneud lot o'r design tu ôl ffilms fel Labyrinth a Dark Crystal, so mae'n lunia fe. Lot o'n nhw'n pensil, dwi wrth y modd gyda nhw. Felly, check'ch nhw mas. Felly, sgrin i ffwrdd, cael ar y bwrdd, a newch chi fori. Hwyl!